Nyob zoo os, peb nyuam qhuav xeem ntawv tag nrho no hmo na ces tseem hnub no ces nyob ces kuv yuav los tha tshuaj rau peb sawv daws tau saib ua ke thiab. Kuv lub pob tawb tshuaj yog lub qub xwb na. Kuv kuj yuav tau ib hnab tshuaj no thiab ib hnab loj kawg na. Hnab no yog, cov no yog kuv muag na, cov no yog kuv muag es kuv yuav ib daim yog 30 phav daim no. Ho daim ka kheb ntawm no ces yog kuv yuav tom tab laj es yog 15 yom. Ho lub peb ntawm no los yog kuv muag thiab, nws yog ib lub 32 na. Lawv muag yog 35 tab sis kuv muag yog 32 xwb. Pheej yig xwb os, yog nej nyiam no pab kuv yuav mus siv thiab na. No yog 32 xwb. Ho qhov no los yog ib daim 30 phav xwb thiab os, pheej yig xwb na. Loj kawg li os, tsis yog me na, loj kawg na. Lawv ib txhia lawv muag cov tshuaj no na es yog daim loj no xwb twb 20 txhiab na. Ho kuv muag daim loj li no nyuam qhuav yog 30 txhiab xwb yom. Ces hnub no los peb tha tshuaj ua ke na. Hnub no yog lub hnab ntim lub rwb nrog lub peeb, lub peeb neej fab ntawm na. No yom, yog lub rwb ntim xyaw hauv no. Es los peb tha tshuaj ua ke os, los peb nyob tha tshuaj ua ke na. Tha seb thaum peb tha tag seb peb ho zoo li cas thiab ho tha puas lawv zoo nkauj thiab na yom. Tam sim no ces kuv yuav los tha daim no rau peb saib na. Muab daim no thiab muab daim hauv coj sib tov pais me no xwb na. Tam sim no tau li no ces muab cov tshuaj no txhuam txhuam sib tov kom tag ces muab txhuam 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 rau koj ob sab tes no na. Muab txhuam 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 li no na, ces tau ces koj coj mus ua rau koj tej ntsej muag no. Tam sim no ces kuv muab txhuam rau kuv ntsej muag ces kuv ntsej muag mas mas thiab ci ci na. Ces kuv ho yuav los siv lub peeb thiab tab sis mas yus tsis nyiam tha ntau na, tha tsawg xwb. Kuv tsis au iav li na, nej pom kuv tias kuv tuav lub tshuaj no xwb kuv tsis au iav li na. Es kuv sim tha ib sab ua ntej rau peb sawv daws tau saib na. Sab no ces nws tha cov tshuaj no ces nws dawb dawb no. Sab no tsis tau tha ces sab no nws liab liab no na. Vim tias kuv yog thwb neeg uas muaj muaj ntshav ces kuv lub ntsej muag yeej nws dawb tau liab liab, nws tsis yog dawb tau daj daj na, dawb tau liab liab. Sab no na kuv tha tag lawm na. No ces kuv tha kuv lub ntsej muag tag no na yom. Thaum kuv tsis tau tha nej pom tias kuv lub ntsej muag twb tsis dawb li no yom, kuv tha tag kuv lub ntsej muag dawb kiag na. Kuv ntsej muag dawb kiag los. Ib pliag yog kov nplua muag thiab tha li ncauj tas ces zoo nkauj na. Tam sim no ces kuv twb kov kuv ob tug plaub muag tau ces kuv siv tus pas tha sai muag no los tha sai muag na. Tus pas no yog tus pas tha sai muag tau zoo nkauj kawg nkaus li na. Kuv tha tau li no ces kuv xuas tes txhuam kiag xwb yom. Yog muaj ib tug pas siv coj los txhuam thiab tab sis mas kuv tsis aus tus pas ntawd ces kuv xuas tes kiag xwb na. Rau qhov tias xuas tes kiag xwb, xuas pas los yeej tau ib yam thiab xuas tes los yeej tau ib yam thiab yom. Tab ntawm yus nyiam xwb yom. Zoo nkauj kawg na, tha tau pob muag tag tau thiab ces zoo nkauj kawg li os. Es yog leej twg nyiam no pab yuav cov tshuaj no coj mus tha na. Lub peb nees fab los ib lub 32 xwb, ho tus pas no los kuv yuav tom tab laj ib tug 20 na. Daim tshuaj, daim cau ntawd los yog ib daim 30 xwb thiab yom. Kuv siv lub xab tis no tha xwb, xab tis no yuav tom tab laj yog ib lub 6,000 xwb. Zoo nkauj kawg li na. Thaum tha tshuaj tag nrho ces zoo nkauj heev li, ib pliag kuv mam li hnav khaub ncaws rau nej saib thiab na. Tsim no ces kuv tha tau tag nrho ces kuv muab kuv cov plaub hau txo thiab los yog tias kuv muab ntsis ib lwm tej ntawd ces txo plaub hau rau zoo nkauj kawg nkaus li lawm thiab na. Yus tha tshuaj tag ces yus txawv lawm heev ntau lawm na, yus txawv thaum yus tsis tau tha tshuaj lawm na. Hnub no ces tus noob wb ob leeg los tha tshuaj ua ke, wb tha tshuaj ib yam nkaus xwb na. Wb tha tib co xwb os, nws muaj los nws yuav rau wb tha, kuv muaj los kuv yuav rau wb tha, es wb ob leeg tha tib co tshuaj xwb. Tus noob xaum los nrog kuv tha tshuaj thiab, kuv tha tag ces kuv ho mus nyob pem no saib tus noob tha yom. Tus noob tha tshuaj tsuag tsuag tag nrho ces tus noob wb mam li pais hnav khaub ncaws rau nej saib na. Tej zaum tus noob yuav tsis hnav cov tshiab los ho kuv yuav hnav ib ce tshiab ntxiv, kuv lub tsho daj daj uas kuv hnav nej pom pom no na. Tus noob tha tsuag tsuag tau ces peb mam li pais saib ua ke os. Zaum no ces kov lawv tus plaub muag. Tus noob kov lawv plaub muag tag nrho ces tus noob tab tom yuav tha sai muag na. Muab tus pas tha sai muag no los yog tias lub tshuaj tha sai muag no coj pais tha sai muag na. Tus noob ces tus noob au iav tsom, ho kuv ces kuv tsis au iav tsom li na. Tus noob tha tsuag tsuag tau wb mam li mus hnav khaub ncaws rau nej sawv daws tau saib. Thov nej ua siab ntev tos na, ua siab ntev saib wb qhov video no kom tag thiab pab kom like, kom share, kom tiv tam los yog hais tias comment rau wb thiab na. Tam sim no ces kuv tus noob tha tau tag nrho lawm thiab lauj, kuv tus noob mas zoo nkauj tiag tiag li lawm. Zoo nkauj kawg nkaus li na, tus noob na. Tus noob tha tau tag nrho, tus noob zoo nkauj tas zog li thiab. Nyob zoo os, tus noob tha tau tshuaj tag lawm ces wb los nyob no rau nej sawv daws saib ua ke na. Tus noob wb tha tshuaj tau tag, kuv mus hnav ib ce khaub ncaws los yog tias tus noob wb tha tau tshuaj tag na yom, ces wb los kuj hnav cov khaub ncaws tshiab. Kuv hnav cev qub xwb, kuv twb tsis hnav cev tshiab. Nyob tsev ces liab qab taw xwb tsis rau khau na. Nyob tsev xwb. Tseem mus pav plaub hau, tseem ntsis plaub hau. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus nawb uas nej muaj lub sij hawm muaj nuj nqis los saib wb ib hlis ncaus no thaj tshuaj ke thiab. Es hnub no peb los ntsib nej li no xwb vam thiab cia siab hais tias peb tseem yuav sib ntsib dua lwm zaus. Es ua tsaug sawv daws nyob zoo.